makmei tuang the, kumna neihlamei ta ni kumna kaluai dana phungc ndauhloumei tuang e. Aniu Christmas tuang neihla zangaymei tuang Christmas tuang greetings hei ai akhatni akai kakhunmei biak thangc ruina, ram Emmanuel Baptist Church tuang phuamling tuang members kaguay khou phungc guang e. Ravguangc khou ruina, Ravguangc tuang nsunzaenghmei, Jisu Khrista khou ruina guangmei tuang nsunzaenghmei tei kaikhunc kapwm khou, kaikhunc kathuic khou naimei sw diu twmei tei kumna salou ni e. Rammei tuang pastor kanei akhatni Board of Deacons kaguay, phuamling tuang ganvsw ganvthai kaguay, akhatni phuamling tuang members kaguayna ta kaluai dana thuanckumei tei ndauhpui tuang e. Ravguangc ruina mi tuang phuamling khatni katuang sapi sapa makmei tuang suaihiam tei kaganv kathuic tiiloumei sw pudi o twmei tei kumna salou ni the. Aniu Bible bam, Bible pamei pui rui ni pa chuyna palou kan the, Ravguangc ta thuancku the, karuh khou Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw pudi o. Bible bam khou aniu tagut makmei ma khou, pari bam akhat, pari akhat na khat kumna ravtowlou ni e. Christmas season tuang pari akhat re, mei hei. Alauna napu hei kalaeng daeng khou tangkhu kaina huayney bam khwan e twmei tei ai pari bu khou pat tow e. Mei alauna napu ruina tangkhu kai lana Ravguangc khou huayney bammei tuang ravsuai tei mei guayna kakhan chap khou twna phungc guanglou tuang e. Kamei ruina Ravguangc khou huayney bam khwan e tu e. Christmas ma, hei tuang Christmas season khou timei za e, mei tuang pari hymei hei. Christmas ma khou timei za the. Kamei ruina Ravguangc khou heikumna huayney bam khwan e twna sa e. Ravguangc le, asei kum, tingkum, khumna, 365 days, 12 months khou hei, nang khang ai 6 month hei taanc chuyna tatlou kan the, nang tuang simrui tuang taanv ni the, gaymei tuang taanv ni the, taanc chuyna tatlou kan the. Asei kum thu akhang nang tuang Christmas gift ai, ai ruina kahaw liangmei, ai ruina ning liangmei nang tiilou ni de de twna huayney bam khwan e twna sa e. Mi tuang khwang ding khou ta something came in his mind twna sa e, rap akhat kakhou, kalungning khou guang khwan e twna kum sa e. Heikumhmei ganv khou kaluai dana kamei katuang ravsuai suai de re twna sa e. Mi tuang ravsuai kiu, Ravguangc le, ai bu charuk hei taanc tanglou kan mak kum ning e. Bu tuk thu ai tatlou kan e twna kamei huay de re twna sa e. Mei tang tei kalungning khou rap akhat guang dam e twna na, bu tuk ni ai tatlou kan mak kum e twna kamei chakna calculate sw lana kamei khuat lana, bu khat thu, pura 1 month thu ai tatlou kan tu kum e. Ai ningmei tei nang atuang Christmas gift swna tiilou o twna huayney bam khwan e twna sa e. Mei tang ta bu khat si kamei chakmei ganv khou chak pat kan mak ge twna sa e. Tiki 7 days, 3 days nganv kamei kai e ti de. 3 days thu ai chap chana nang khang tatlou kan de. Mei zaeng ruina Ravguangc le, atuang Christmas gift khang swna nang ruina ai naimei nang tiilou o twna kamei Ravguangc khou huayney bam khwan e twna sa e. Mei tuang pari hei, ramei tuang phuamling khou phungc guanglou nimei thu, Christmas season the. Meic guayna asei kum taanc kailou kanmei tei kakhatna ni bam bam kai kan khwan e. Ravguangc khang aniu, mi napu tuang ravsuai kumna aniu confidence nai hakna suai bam ni. 6 months, first, katuang first prayer tei thu 6 month ai tatlou kan de nang khang. Akhang Christmas gaymei, Christmas gift swna tiilou o twna kamei huayney bam khwan e. Mi tuang ravsuai tei kumna aniu suai bam tu ni. Hamei ta second step khou kamei kaidatmei ganv khou, mei zu tuang tatlou tang mak kum ning e twna, Ravguangc plena kanei kak khou ta, ai hei zu thu tatlou tang kan mak kum ning e, mei zu thu, mei zu thu twna 3 days na khang kamei katuang ravsuai khou kailou kan e twna sa e. Mei tei aramei nunc guay ni asei kum Christmas guang nimei tuang season khou tabui tuang ravsuai suai bam cho? Khrista khang kiu, aniu simrui talou, simrui tuang taanv khou, gaymei tuang taanv khou, lungcsi lungsangmei khang tiipatlou kanmei khou, akhatni huayneymei tuang panty khou, Ravguangc tuang latkaeng pamei khou azu talou kan cho twmei tei aniu khuatna ni bam bam khwan e. Mi tuang pari khou ruina, Ravguangc tuang bumaengh ruina mi guayna tuang lungning khou tandai tei taloumei sw pudi o. Christmas season hei mi guayna ruina thay the, mi tuang Christmas season khou hei neihlamei tuang season e twmei tei. Kalam kiu thu Christmas tuang season date 1, December 1 ni pat mak khou ruina, Ngai lu zam hei aniu tuang kailuangc khou zau ra khou, aniu tuang bam khou thei layna ngai lu zam hei swan kahouhna bam bam gay the. Alau nunc khou ruina singa swan kahouhna bam bam gay the. Mei ruina dinhmei thu Christmas tuang season hei neihla liangmei tuang season akhat re twmei tei mi guayna khou lianloumei akhat the. Nzianmei tuang season e, tiipatmei tuang season e, khatni suaihiam laatowmei tuang season e twna aniu ruina kumna celebrate swna bam bam khwan e. Mi tuang celebration hei, zaeng kaisi hei aniu December asei hei date 8 guang the. Mei hei 8 days, 9 days hei kumna celebrate sw guang kan the. Mei khou tei katuang katuang standard khou puni the. Zauh bamei nunc pang ruina, zauh ba, zauh zang lana, ngai lu zam swanna, swan kei kamei ta ni aniu how the. Alau nunc kaguay ruina ni the, kaniw tuang ngammei tuang standard khou kumna ngai bam kai the. Picnic tatmei tat lana Advent Christmas the twna ngai chuina ngaina bam bam kai the. Ngai guang puni di he, aniu Christmas season hei, Christmas Day hei guang tang mak pisan hei ngai guang bam puni di he. Aniu ni mi tuang season khou tei, mi tuang celebration khou tei aniu ni kazauhna bam bam gay tuang the. Mei khou tei ramei tuang program khatni the, Christmas season tuang message sinmei gayna chuna ni chu guang the. Pary gaymei azuh ni guang nimei bam ni nai padikna nai bam di e. Asei kum tuang tat kanmei ganv khou tei chak e tu the, thow kummei thu Christmas message hei 60 years, 70 years, 80 years swna bam bammei azuh nai bam kan the. Thow kummei khang thu kathan thiak thiakna king bammei azuh ni nai bam kan e. Christmas season hei mei hei the, neihla liangmei tuang season akhat the, mi guayna celebrate sw suina sw bam khang. Mi tuang Jisu Khrista ruina guang lungclou nimei tuang khwang ganv khou tei aniu tat han kai zau khou, mi ganv khou tei amu azuh ruina Ravguangc tuang gaychamv hei dinc guang lana, small group of people, Israelmei nunc pang ti hei kanlou khang, duak sw duaklou khang, amu azuh khou guang kan e. Kummei tiki Isaiah akhatni prophets azuh khou ruina guloumei akhat thu guang lungc guang puni e twmei tuang gaychamv hei dinc kasuk guang kan e. Dinc kasuk guang kanmei ganv khou gaanvsaekc ruina swna thu, amu akhat swna, prophets akhat swna lungc guang puni muai de twna ning bam khwan e. Kummei tiki Christmas ramgay, Christmas tuang uniqueness hei Ravguangc kamei ruina kakhin swna maansei ta ndiu guanglou dat mak khe. Kakhin swna katuang latkaeng tei sa khang ndiu guang mak khe. Kakhin swna kataanv hei taanv khang ndiu guang mak khe. Kummei tiki kamei kahak nasana swna liu liangmei tuang phibam khou lungc guang lana, mbaanv kapum ti hei gaanhmei phungc guang khang kamei guang tuang e. Mi hei the ntuliangmei Christmas tuang message hei, Christmas tuang uniqueness khatni Christmas tuang beauty hei baihmei kakhin swna talou khang, salou khang ndiu guang mak ge tiki, Ravguangc kamei kahak mi tuang mbaanv kaguay ti hei gulou khang, thuak patlou khang guang kanmei tuang saengkam khou tei, mi tuang Christmas, kum tina Christmas hei Ravguangc tuang hym tingkauh heng akhatni kandih khou ndauhmei tuang khwang ganv khatni kandih khou hei Ravguangc tuang nsunzaekmei Jisu Khrista ruina lungc guangmei tei, aniu mi tei Jisu Khrista Ravguangc tuang offer swna, Ravguangc tuang kaipat tei liangmei swna mbaanv khang tiguangloumei mi hei e. Christmas tuang gay liangmei, nthuk liangmei tuang message kiu. Mi tuang, mi hei mi guayna ruina thay chuyna thayna bam tuang the. Jisu Khrista lungc guangmei hei mbaanv hei zingna bampui zaeng khou ruina, mbaanv hei latu dat nuh makmei, rap khatna si rap makmei sw bampui zaeng khou ruina, Ravguangc lena maansei kak khou pumc kasiamh guang datmei tuang taanv hei, Jisu Khrista tuang panty hei kat patlouna taanv guangmei tuang taanv e. Mei khou tei, meic guayna ruina mi tuang Christmas tuang celebration khou amu makna, mi tuang lungning tei aniu tuang lungning khou, Jisu Khrista aniu tuang lungning khou, aniu tuang lung khou guang puanlou khang, aniu mi tuang celebration, mi tuang season khou tat keyna khatni huayneyna bam khou twmei tei kumna riatlou ni pi tuang the. Bible pahmeipui ruina pa chuyna pa keylou kan the, ai kapwm mata pak luai dat mak khe kummei tiki Luke chapter 2 verse 14, nkhamliangmei tuang verse tana kha kaluaina pa palou ni e. Tingkauh khou Ravguangc hym daic diu, khatni kandih khou Ravguangc lungkunmei nunc khou chuzaenghmei nai diu. Kaipouc Ravguangc khou suaihiam nai khou, hei nai khou. Hymdaihmei, ringhmei Ravguangc, nang tuang nzianloumei tuang kaipat aniu mbaanv kapwm khang tiiloupui paan ruina, aniu heikumhmei tuang nzianmei akhatni neihlamei tuang season hei laatow datna bammei tuang e. Ravguangc ta daina thuanc ku e, nang hymdaihmei sw kan diu. Aniu maanseina sw pi zaeng khou ruina, nang ningmei tuang hiak khou celebrate sw mak bam ni nuh e. Nang ningmei, nang ruina lungkunmei khou tei aniu tatlou mak bam ni nuh e, kummei tiki aniu tuang ramsuan kaguay ta ni Ravguangc kaluai dana nang ruina kuaklou o, kummei tiki aniu ti hei Ravguangc nang ruina kaluai dana, nang na mpouh guang lungloumei tuang kaba tei aniu tuang lungning khou kaluai dana nang ruina kasulouna nang tuang tanv tei ta nang rui kaina tatlou ni ro twna nang khou poulou pi tuang the. Ntaw tuang khwang ganv hei nang bangpui ai nsuan diangmei ruina, mi tuang bampaeng khou dingna, nang tuang gaychamv dinc khang dingna bam e. Nang kahak ruina ding nchamlouna nang tuang gaychamv hei dinc nchamlou pu diu khang, nang ruina dinclou nimei tuang message tei nang bangpui akhou ruina nang ruina piulou ni ro, dinc kaluailou o twna hymdaihmei ringhmei Ravguangc nang khou poulou pi tuang the, Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nai e. Amen. Mi tuang verse khou ai sa seng a sa lak e. Mi tuang verse aniu khang tiiloumei tuang, Luke chapter 2 verses 8 to 14 khou ruina ai kalang kaneina kha la palouna kaguayna ta sa mak khe kummei tiki kalang kaneina ta, kalang kaneina kha la palouna sa ni the twna kumna prepare sw guang e. Mi khou tei reymei swna Jisu Khrista guang puanloumei tuang message hei lauziu gaekmei nunc pang khou dinclou kanmei tei, mi tuang bam tei reymei tuang point swna kumna salou ni the. Ravguangc ruina katuang kaipat khatni katuang good news Jisu Khrista ti hei maansei kaguay tei gulou khang, thuaklou khang ndiu guangloumei tuang message hei lauziu gaekmei nunc pang khou dinclou khwan e. Aniu khang gaychamv akhat nai rap tu e the, aniu tuang good news hei thow khou poulou ni cho, thow khou dinclou ni cho tu e the. Those who are close to us, aniu lena matiat sianmei nunc pang khou aniu poulou ni e gaychamv hei. Neihlamei tuang chamv nai puni, zaengsimei tuang chamv nai puni, chamv gaymei akhat nai bam puni, mi tuang chamv tei aniu ruina nzian liangmei, aniu lena na liangmei khang mi tuang gaychamv hei, mi tuang chamv hei aniu poulou ra rap e. Mei tei kumna Ravguangc ruina ni mi tuang gaychamv hei kam kakhang close sw liangmei maansei, mi kiu thu person ta ram ge, tiki liu liangmei, kai liangmei nunc pang ti hei Ravguangc ruina o sw liang e twmei ta mi tuang message khou aniu howlou e, lauziu gaekmei nunc pang. Meic nunc kahak tei, lauziu gaekmei nunc pang hei zip sung khou zip makna kaniw tuang lauziu tei zauna kamang khwan kan e. Mi tuang ganv khou Ravguangc tuang baanchara nunc pang ruina mi tuang gaychamv hei dinclou kan e. Mi tuang khwang ganv khou tei lauziu gaekmei nunc pang tuang reaction ta ni aniu following verse tei 15, 16 tei pakai the. Lauziu gaekmei nunc pang tuang reaction hei ni kaniw ning kanei dat makna, second thought sw dat makna, kaniw tuang lauziu kaguay ti hei galou lana, aniu khang mi tuang gaychamv dincloumei hei aniu kiu zap ta ra khou twna kaniw kalung pat kan e. Mi hei ni sacrifice akhat ni mi tuang message khou aniu howlou de re. Ravguangc ruina liu liangmei nunc pang ta kadaloumei khatni kapahlou kanmei tuang kaba hei zauc kai pumei ganv khou lungcgay singkhiumei nunc pang ta khatni ravchaptatna, rav taanv the twna religious person nunc pang ta Ravguangc tuang gaychamv hei dinclou hu bammei tuang e twna aniu thu kumna chak pat nuh e. Mi ganv khou ni heikumna chak bam kan de, ravchaptatmei nunc pang amu azuh naina bam kan de. Kaniw khou dinc guang puni de, guangc kai nunc pang khou dinc guang puni de twna kaniw machunna bam bam khwan de. Kummei tiki, liuliangmei nunc pang khou, kailiangmei nunc pang khou, Ravguangc tuang message hei guang rey liang kan e. Mei ruina lianmei thu, kandih kapwm khou, kaban siam swna kamei ruina kasiamhloumei maansei kapwm khang mi tuang gaychamv hei phungc guangmei tuang e twmei tei, aniu khang, mi tuang message ruina aniu khang dinclou e. Thiammei khang ni, daihmei khang ni, ntumei khang ni, nganvmei khang ni, lungcgaymei khang ni, lungcsimei khang ni, meic guayna khang phungc guangloumei tuang e twmei tei, mi tuang Ravguangc tuang gaychamv hei meic guayna khang phungc guangloumei tuang e twmei tei kumna lianlou e. Mi tuang gaymei tuang cham tei aniu laalou khou tu the, lauziu gaengpouh nunc pang ruina katuang lauziu nunc pang ta kalou tu lana, tat pat kanmei sacrifice tei, mi tuang gaychamv hei aniu laa khou tu ni mi tuang sacrifice ni kage nai e twmei tei mi tuang points khou ruina kumna laatowmei tei kumna share loumei tuang the. Kaneimei tei ruina, khapliangmei tuang verse khou tei, kandih khou Ravguangc lungkunmei nunc khou chuzaenghmei nai te twna kum sa e. Aniu tu khang tiiloumei tuang latpy ruina kandih khou chuzaenghmei baanchara rui phungc guangmei cham twna kumna salou e. Mi tuang nsu nzaenghmei, Ravguangc khou ruina guangmei nsu nzaenghmei hei meic kapwm mak khang hu tiilou e. Mi tuang good news, Jisu Khrista guang pualou e twmei tuang good news hei meic guayna khang kaimei tuang message na tiilou e. Kummei tiki kalang pat dat lana, Bible khou zauc kaimei ganv khou John 3:16 khou ta ni aniu patow e. Ravguangc ruina mbaanv kapwm ta hei di kam nzian pi zaeng ruina, Kanac Mpouh khatnamei ta tiilou e. Kakhou lwmloumei kaguay tei ring puni e twna sa e. Tiki lwmlou makmei nunc guay khang thu theihmei nai e twna kumna sa e. Meic guayna khang Jisu Khrista guang pualou the twmei tuang message hei tii e, tiilou de. Kummei tiki thow puni twmei khou ta ruina aniu khang daihliangmei tuang reason sw khang kakhat khang nai e. Thow puni lwmloumei nunc pang thu thei dat mak khe, karing suakmei laatow puni e. Mi ta kumna mi tuang verse khou ni nai e. Ravguangc ruina kalungning kunloumei nunc pang khang, pang khou chuzaenghmei nai de twna sa e. Mi kiu thu Ravguangc khou lwmlouna, kata thuanna, kata kalumna, Jisu Khrista ti hei akaipouc the twna laalou chakmei nunc pang khang mi tuang message hei tiilou tuang e twmei tei aniu patow e. Mi tuang nsu nzaenghmei hei zauc kaimei ganv khou, kandih kapwm hei nsu nzaeng khang, nsu nzaenghmei tiilou e twmei tuang hamh mak ge twna sa e. Kummei tiki Ravguangc lena aniu maansei kak khou individual peace with God. Ravguangc lena aniu maansei kak khou Ravguangc khou lwmloumei tuang bup bupmei, zu zumei tei Ravguangc ruina Jisu Khrista paan khou ruina tiiloumei tuang e twmei tei, mi tuang peace of mind tei nai kanmei, laatow kanmei nunc pang ruina thu Ravguangc khou rana kha focus swna lungc puni e. Akhatni Ravguangc khou lwmloumei hei lwm bup bupna kapwm ruina lwmlou puni e twna kumna sa e. Christmas tuang message hei Jisu Khrista guang pualou the, guang maansei kapwm khang mi tuang gaychamv hei tiilou e. Chu kandiu khang kaulou e, chu kandiu khang declare swlou e. Kummei tiki thow kukmei, thow puni lwmloumei nunc pang khang a ruina mi tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei hei laatow khang e twmei tei aniu amuh makna bam khang nai e twmei tei dinclou ni pi tuang the. Nzianmei guay le, Jisu Khrista tuang Jisu Khrista khou ruina aniu chuzaenghmei, Ravguangc tuang chuzaenghmei khatni Ravguangc tuang neihla zaeng gaymei hei aniu laatow kho tw e thei, aniu tuang lwmmei tuang panty hei, aniu rana kathay lana, mi tuang lwmmei tuang panty hei kamaan zaeng ntip key lana, Khrista khou kamaan zaeng ntip key lana, aniu dingtanna ding bam khang nai e. Hei na ra makna, Ravguangc ruina heikum o twna katuang latdanv tiiloumei khatni mei ta ruina aniu khang taanv ni tha gay puni e, mei tuang lat ruina sa e tha gay puni e, mi tuang taanv hei taanv pat ri tha gay puni e, khatni Ravguangc tuang latdanv hei piu chuyna piu bam e thei, mi tuang nchunzaenghmei tei aniu ni laatow puni e. Khatni aniu tuang panty khou huayneymei tuang panty, Ravguangc tuang latkaeng hei pa katupna pana bam khang. Heikum pu khou ruina, mi asei Christmas season, Christmas tuang message kalingmei ta kiu aniu tuang lungning khou laatow khang e twmei tei salou ni pu tuang e. Heikumna lungc pu khou ruina, Khrista ram gay, Khrista ruina mi tuang mbaanv kanti ti hei gulou khang guangmei tuang ram gay tei, aniu rana, aniu khou how puni, aniu rana aniu lungc ariu puni, khatni aniu rana aniu experience sw taw puni. Mei na ra makna aniu khou ruina lwmloumei nunc kaguay ruina Khrista ram gay tei aniu khou how bam puni e. Mi ti hei e Christmas tuang message hei. Jisu Khrista guang lungcloumei tuang cham tei thu, guang puanloumei tuang cham tei thu kandih kapwm khang, lwmloumei lwmlou makmei kaguay khang tiilou e. Kummei tiki ringcsuakmei, nchunzaenghmei, mi hei thu kakhou lwmloumei nunc pang khang a, kakhou lwmloumei nunc pang na ruina laatow puni e twmei tei asei mi guayna khou dinclou dat kaluai pi tuang the. Mi tuang nchunzaenghmei khatni Khrista lungc guangloumei tuang neihla zaeng gaymei tei arammei tuang phuamling kathuic khou, meic kathuic khou, i khou guang a dungc bammei kathuic khou naimei sw diu. Amen.